Iqnan khawf tiqpov Miqyaer aqduimaf yawqghaq yawqnavluf-anr ghawqshaq gaqnya duidui-eu baqdanae, iqnan khawf muiq-eu aryamq Miqyaer aqduimaf-anr bifnaeq laf-awr nae, uqshawq yawmuiq yawshuif, nanrma yawmuiq yawshuif, jaqlaer yawmuiq yawshuif bifnaeq laf-eu aryamq heu yamq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq garkawv-anr tafler-awr nae ngaeqnya tmrnya ni, Miqyaer aqdui-euq khoertav aqkawq bifnaeq laf-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr yawbae jaceuq ma. Khoeruqtaf, iqnan Miqyaer nae bifnaeq laf-eu muiq-eu arnan heunan aqdui zaghaq taq-euq baqdanae, Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq laer aer-eu garkawv hmq-anr tafler-awr nae, yawqghaq yawqnavluf khageuf nyani, khageuf coerni, Miqyaer aqdui-anr bingaeq bitmr naeqlaf-eu jeq pyeuf-eu mae. Teumirnae iqnan khawf, iqbax pyaeqnaeq laf-eu laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui sharnoeq lar mawf mir-a. Iqbax-anr pyaeqnaeq laf-eu garkawv, iqbax-anr pyaeqnya-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui sharnoeq mawf-eu jeq-aq heulof-aer ma. Yawbae tiqpov aer dzeur yaf-eu lof-aer, nawq-euq iqbax ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq laf nyani, Yeqsur Kali jawrgar lar-awr laer aqduimaf yawbae tiqpov aer dzeur yaf-euq ma. Haeq heupov khawf, iqbax pyaeqnaeq laf-eu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui sharnoeq lar kar-eu. Yawbae tiqdawq heulof-aer aermawf mir-a. Aqduimaf ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawr ma lor. Heu-aq narhaq-eu dawq. Ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq tiqghaq nav jawr ma lor. Aqdui khoerlof-aer noeq-eu mirnae, iqbax maqanr-eu maqngeur. Tsawrhaq tiqghaq nav noeq nya, ngar iqbax maqanr, tiqjeq mrlaeq maqjav, tiqjeq janrlaeq maqjav, ngar daefle nar, tiqjeq maqjanr laeq haw-a, tiqjeq maqmr laeq haw-a. Teumirnae ngar iqbax maqanr laer aer-eu tsawrhaq deuq khawf jawr-eu bawlawr. Aerkhawf, aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-aq, iqbax-euq jawrduq-eu lafkhoer jawrluf ma. Iqbax-euq mirkhanq, iqbax jav-eu jawrduq-anr aqdui jawrluf ma. Teumirnae iqbax maqanr-eu tsawrhaq tiqghaq maqjawr-a. Yawqghaq navluf iqbax anr mae. Teumirnae aqdui iqbax maqanr laer maqaer nya. Aqdui khoerlof-aer nuinoeq noeq-eu mirnae iqbax maqanr-eu maqngeur-a. Nyiq, mirtsaq khoertav daefle-euq tsawrhaq yawqghaq navluf iqbax anr mae. Khar daefle-euq tsawrhaq aqgar nae iqbax anr nga laer aernar, Miqyaer mq haw mi bae-awr, Aqdaq laer kur-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr bae-awr, Aqdaq-anr bi cawba-eu gharduq, aqyawf-euq zaqmiqzaq tiq ghaq Erbav laer kur-eu bae-euq mae. Aqyawfnyaf nyiq dzer yaq Miqyaer nae taqmr taqjanr laer aer-euq khoermq-anr toeqciv-awr, taqmr laer aer-eu khawf mr-euq baqdanae, mirtsaq-euq khoertav iqbax javle-euq mae. Iqbax khoer-euq lafkhoer aqdui ghae jawrluf ma. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaq khoertav jawr baebae le-euq Aqdaq mar-aer Erbav nyaf-anr nae jeuqle ovle-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr, shiqshaq jir-euq ghawrmawr pyeuf-eu mirnae, aqdui iqbax maqanr-eu tiqghaq maqjawr-a. Teumirnae, ngar iqbax maqanr laer aqdui tsawrhaq tiqghaq maqaer nya-a. Jarlif-anr aqdui hawngae, Jarlif-anr aqdui hawngae, aqdui tsawrhaqzaq ghawqmya pov ngar iqbax maqanr laer noeq-eu mae. Ngar ghae tiq ghaq, iqbax maqanr laer noeq haw-eu tsawrhaq pyeuf ma. Maqmr laeq haw-a, maqjanr laeq haw-a. Teumirnae ngar ghae iqbax maqanr laer noeq haw ma. Aerkhawf, Miqyaer-euq Jarlif-eu lafkhoer hawlar ngae, mirtsaq khoertav daefle-euq laer aer-eu tsawrhaq deuq-aq yawqghaq navluf iqbax anr law hawr nga, aqgeu gar mawrlar nga. Jaceuq-eu sanqbof 51, Jaceuq-eu sanqbof 51, yawnyir 5-eu lafkhoer haeq laer aertaq, ngar daefle ngae nae haiq-eu tsawrhaq pyeuf-eu ma. Daefdov le ngae nan nae iqbax anr-euq ma. Teumirnae daefle-euq laer aer-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, shiqshaq jir-euq ghawrmawr, yaeq nar shiq dovle, yaeq nar shiq dovle-eu ghawrmawr, ghawrmawr heumawr-aq, iqbax maqanr-eu maqngeur nga. Iqbax anr law hawr nga. Jarlif dawqkawq aqduimaf-anr maeqnaeq laf-eu lof-aer, aqdui-aq, haiq-eu tsawrhaq pyeuf mae. Nawr tiqjeq maqkeuvle ngae, nawr tsawrhaq yawhaiq ma laer maqnoeq-a. Aerkhawf, nawr tiqjeq keuvle nar, aqcawq-anr dawqdoer ngaeq mawf-eu, aqcawq khoertav huiqmawf manrmawf-eu, khoertaef maqngeur nga siq. saef mawf-eu nuima keuvni anrlar. Khoer aqjeq mirnae nga, shiqshaq jir-euq ghawrmawr-euq pyeuf-eu mirnae, shiqshaq jir-euq nuikhanr-euq baqdanae pyeufdov lar-euq mae. Teumirnae daefle-euq taf nar, iqbax anr nga laer mawrlar-euq mae. Jarlif dawq-eu hmq-anr haw ngae, aqdui dzawgeuf paq-aer ghae smr dawq mawrlar mae. Jarlif-anr haw-awr nae, aqdui yawqha-euq gharduq iqbax anr nga laer siqlar mawrlar-euq mae. Jarlif-anr maqhaw nar maqmawr lar. Jarlif-anr maqhaw nar yawlaeq maqanr. Jarlif-anr haw nar aqdui-anr yawlaeq mawf-a mae. Nyiq, teumirnae iqbax pyaeqnaeq laf nya-eu ghaq jawrgar aqdui lar-awr, iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf nyani-euq gharduq aqdui loq mae. Teumirnae iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf nyani-euq gharduq aqdui loq-eu mirnae, iqbax tsiqshawr naeqlaf nya-eu ghaq-anr aqdui yatanq sharler mae. Smr, yawqha-euq iqbax lavyaf-eu taqlaejae. Yawqha-euq iqbax lavyaf-eu taqlaejae. Yawqha-euq iqbax-anr lavyaf-eu laejae tsawrhaq deuq-aq, Miqyaer nuikhanr maqshir-a. Ngar iqbax maqanr laer yawqha iqbax lavyaf-eu laejae mae. Iqbax lavyaf-eu laejae mirnae Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr maqya nya. Jarlif-eu dawqkawq lafkhoer Dawqdaq 28 yawzaq 13 lafkhoer haeq laer aertaq, yawqha-euq iqbax-anr lavzaf-eu laejae-eu tsawrhaq tiqjawr-iq maqdaef jaqlar. Yawqha-euq iqbax-anr panmaeq-eu tsawrhaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq taef-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq, Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq-eu guiqlanq-eu uqmov aqdui jawr nyani, yawqha-euq iqbax-anr lavyaf-eu maqlaejae-aer, yawqha-euq iqbax-anr panmaeq naeq-eu, yawqha-euq iqbax panmaeq naeq-eu laer aer-eu, yawqha-euq iqbax ngar iqbax anr-eu mir-a laer, Miqyaer-euq lawrkhaer, Yeqsur Kali-euq maeqshi aqdui aerdov-awr, aqyawf-anr khageuf lar ngae, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf pyaeqnaeq laf-awr, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf tsiqshawr naeqlaf-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-eu guiqlanq-eu uqmov aqdir yajawr mae. Aqdui yawqha-euq iqbax-anr yawqha aerdov nar, Yeqsur Kali-euq shiq nae, Yeqsur Kali-euq shiq nae aqdui-anr tsiqshawr naeqlaf mae. Maqtaeq-eu sanqbof, Maqtaeq-eu sanqbof yawhuiq 26 yawnyir 28. Heu-aq, tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax-anr bibuq bi law-ir gharduq yoerle-eu Miqyaer-euq dawqma sarjax-anr taf-eu ngaq-euq shiq ma. Haeqgar hawnar aqdui mawr dzaeqlar mae. Yeqsur Kali-euq kakhof-eu jeq-eu guiqlanq yawdzanr, Yeqsur Kali-anr khageuf lar-euq tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-anr aqdir aqmar siqnya-eu tsawrhaq deuq, Yeqsur Kali-euq ghawrmawr lafyaq khoertav kamq shir ngae, yoerle-euq shiq khoer-euq baqdanae taef-aer aqduimaf-euq iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf nya mae. Khoermirnae Yeqsur Kali-eu tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax, iqnan tsawrhaq ghawqmyani laer aer-eu taef aqduimaf aqyawf-anr janlar-euq tsawrhaq deuq, mirtsaq khoertav jawrluf-eu Yeqsur Kali-anr maqsiq nya-eu, maqjan yif-eu deuq khawf ghawqmyani jawr-eu mae. Maqsiq nya-eu deuq khawf jawr-eu mae. Yeqsur Kali jawrgar ghofdmr maqjae lar-euq tsawrhaq deuq khawf jawr-eu mae. Teumirnae Yeqsur Kali jawrgar ghoflar-awr yawdaef daefluf-eu tsawrhaq deuq, ngar Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu ma, ngar Kalizaq ma laer aer-eu tsawrhaq deuq khawf, nawr aqdir aqmar nawq-eu iqbax Yeqsur Kali-euq maeqshi maqyur taq-aer, Miqyaer jawrgar maqyur laf nar aqdui-euq iqbax maqbuq nya. Teumirnae Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq-euq tsawrhaq ghawqmyani-euq iqbax law-ir ni-euq gharduq yoerle-euq Miqyaer-euq dawqma sarjax taf ngaq-euq shiq ma. Teumirnae Yeqsur Kali jawrgar aqdui yalar mae. Aqdui-euq iqbax-anr Miqyaer maqngeur nar Yeqsur Kali-euq shiq nae tsiqshawr ghaq-eu taf nar, tiq, Sanqpaq Miqyaer aer-eu, ngar iqbax-anr maqnoeq taq. Ngar nawmaf-euq iqbax-anr maqnoeq taq. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 17, 18 lafkhoer aertaq. Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 17, 18 lafkhoer aqjox aertaq nga nar, khoernar, Yawsanr Miqyaer tiqpov paraer-eu, aqyawfmaf-euq iqbax hawr-eu aqyawfmaf-euq yawhaiq jeq-anr maqjuir uiq taq ni byaerbyov naeq ma. Khoermirnae, khoerdeuq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq ghaq ngaejawr, iqbax shawr-eu lawr-eu jeq maqpar loq mae. Maqjuir uiq taq, ngar aqyawfmaf-euq iqbax maqpar juir uiq taq ma, maqpar noeq taq ma. Aqjox-aer nga nar, khoermirnae khoerdeuq dawqtawvluf-anr iqbax pyaeqnaeq ghaq ngae, iqbax shawrlar-euq tsawrhaq deuq pyeuf-eu mae laer, Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq lafkhoer Heqbyaer-euq sanqbof yawhuiq 10 yawnyir 17, 18 lafkhoer boftaq gar yamawr mae. Teumirnae aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan arsaq saqlar-eu smrdawq aqdui tiqkawv lof-aer haw-awr nae dzawgeuf lar ma. Heu-aq, aqduimaf guiqlanq dawq-anr tafler-awr nae noeqtaq duq pyeuf-eu mae. Tiq, aqdui-euq iqbax-anr tsiqshawr naeqlaf ni-euq gharduq, Yeqsur jawrgar ghoflar-awq. Aqyawf nawq-anr lofluf mae. Aqyawf nawq-anr lofluf mae. Aqyawf nawq-anr dawqluf mae. Nyiq, aqdui-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf ngae, aqyawf maqpar noeqtaq naeqlaf mae. Aqdui-euq iqbax-anr Miqyaer pyaeqnaeq laf ghaq ngae, aqdui-euq iqbax-anr aqyawf maqpar noeqtaq mae. Smr, aqdui Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq laf-eu jeq-anr zaghaq-eu mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq kar-eu laer, iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr nae aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf jeq pyeuf ma. Teumirnae heu-aq, iqbax pyaeqnaeq laf nyani Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Heu-aq, aqdir aqma Miqyaer jawrgar nae oe-euq laqkhaq caerdui dui lar paq-aer ghae guiqlanq dawq pyeuf mae laer, iqnan aqdui tiqkawv lof-aer joer-awr aryamq nymr-eu lafkhoer aqdui tiqkawv lof-aer dzawgeuf jeq pyeuf ma. Yagaq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khoertav Miqyaer jawrgar javluf-eu guiqlanq yawdzanr iqnan Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr khar narkhaq luf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf khoertav keuvle luf-ur guiqlanq huiqma.